Il y a 18 ans, dans un silence étrange, Ninzam réapparut seul sur le rivage du paisible village de Nala, les mains encore tremblantes et tachées du sang d'un événement qu'aucun mot ne pouvait expliquer. Dans ses bras, il tenait un nouveau-né aux yeux grands ouverts, comme s'il comprenait déjà le monde dans lequel il venait de naître. Il le regarda longuement, le cœur lourd, puis murmura d'une voix solennelle « Zankibu », ce qui, dans la langue ancienne, signifiait « sang de la mer ». C'était le nom qu'il lui donnerait. Ce jour-là, Ninzam fit une promesse à lui-même, une promesse ferme comme la roche. Plus jamais il ne s'approcherait de la rivière. Plus jamais il ne permettrait à ce qu'elle représentait de revenir troubler leur existence. 18 années ont passé depuis ce serment. Zan, comme tout le monde l'appelait désormais, est devenu un jeune homme robuste, plein de vie et d'énergie, mais dont l'existence, malgré son âge et sa vitalité, ne ressemblait en rien à celle des autres enfants du village. Son père lui avait formellement interdit de s'approcher de la rivière, et les anciens du village, les Adés, le regardaient souvent avec méfiance, voire froideur. Ils le trouvaient trop fort, trop différent, trop mystérieux, comme si en lui brûlait une force qu'il ne pouvait ni nommer, ni contrôler. On lui avait raconté que son père, un étranger de passage, avait engrossé une jeune femme de Nala, réputée mentalement instable, et que celle-ci s'était noyée dans la rivière le jour même de sa naissance. La vérité, cependant, semblait plus profonde, plus enfouie, comme un chant oublié sous les eaux. Zan avait grandi avec cette histoire floue dans la tête, sous le regard protecteur mais anxieux de son père. Ce dernier, chaque fois que Zan lui confiait ses rêves étranges, lui répétait inlassablement « Ne va jamais à la rivière, ne fredonne jamais cette mélodie, et tout ira bien. » Pourtant, chaque nuit ou presque, un rêve revenait hanter Zan. Il se voyait plongé dans une obscurité tourbillonnante. Un trou noir l'avalant tandis qu'une couronne brillait au loin. Il voyait aussi une femme hurlant sur un champ de bataille, un homme étendu à terre, inerte, et toujours ce bourdonnement lancinant inquiétant qui semblait provenir des entrailles du monde. Malgré ces visions troublantes, Zan s'était forgé une place dans le cœur de ses pairs. Son esprit aventureux, son courage et sa générosité l'avaient rendu populaire parmi les jeunes du village. Mais un soir, alors qu'il jouait à un jeu avec ses amis, un jeu où le perdant devait être aveuglé et transporté en secret chez l'un des joueurs, ceux-ci, à son insu, décidèrent de l'emmener à la rivière. Zan, qui refusait catégoriquement d'y mettre les pieds, perdit ce soir-là. On lui banda les yeux, on rit, on le porta, et sans qu'il ne puisse se défendre, on le jeta dans l'eau interdite. Il surgit aussitôt de la surface, paniqué, déchirant son bandeau, les yeux fous. « Vous savez très bien que mon père m'a interdit de venir ici. Pourquoi avez-vous fait ça ?» s'écria-t-il trahi. Mais à peine eut-il prononcé ces mots qu'un étrange bruit surgit des profondeurs, un fredonnement grave et ancestral. « Vous entendez ça ?» demanda-t-il, la voix tremblante. Des têtes émergèrent alors de l'eau, des femmes puissantes, magnifiques, inquiétantes, des guerrières sirènes aux yeux perçants. « Zan, sors de là, vite !» crièrent ses amis, mais déjà il était trop tard. Le grondement sourd des profondeurs s'intensifia, et dans un éclair liquide, Zan fut arraché au monde connu. Les sirènes fouillèrent l'eau, le cherchèrent, mais ne trouvèrent rien. Elles lancèrent un dernier regard chargé de mystère aux amis pétrifiés, puis disparurent dans l'abîme. Pris de panique, les jeunes coururent jusqu'au village, criant « Ninzam! Ninzam !» La rivière a englouti Zan. Sans attendre une seconde, Ninzam se leva et courut vers la rivière, les yeux fous, le souffle coupé. Il se jeta tête la première dans l'eau noire, mais à peine eut-il pénétré les flots qu'il fut lui aussi capturé par les sirènes. Zan, quant à lui, se réveilla allongé sur un rivage inconnu. Devant lui, une femme le fixait avec émerveillement. « Non, ce n'est pas possible. C'est réel. Notre roi est arrivé », cria-t-elle en courant vers une autre femme à l'horizon. « Va prévenir Nala et la ville. Le roi est de retour. » Zan se redressa, désorienté. « Nala ? Ma mère ? Tu veux dire ? Ma mère est vivante ?» demanda-t-il, le cœur battant, les yeux embués de larmes. « Oui, » répondit Solia, la gardienne de la mer. Elle l'aida à se relever, mais déjà une foule accourait. « Notre roi ! Notre roi !» criait-elle en le touchant, l'entourant avec une ferveur presque irréelle. Solia le guida à travers une ville d'une beauté à couper le souffle, un monde de lumière aquatique et d'architecture éthérée. Dans une pièce, près d'un lit, se tenait une femme magnifique aux yeux pleins d'attente.
Lorsqu'elle vit Zan, elle éclata en sanglots et se jeta dans ses bras. « Mon petit roi, tu m'as tellement manqué, » dit-elle en l'étreignant. « Papa disait que tu étais parti, mais moi je savais. Je te voyais dans mes rêves. » Zan, bouleversée, l'embrassa à son tour. « Tu m'as manqué aussi, maman. » Et Nala, la voix tremblante, lui confia. « J'ai été sauvée par la reine de la lumière et de la vie. Elle m'a cachée, elle m'a gardée vivante pour ce jour. Mais il fallait aller plus loin. Ils furent conduits devant la reine, assise sur son trône, majestueuse, entourée de princesses éclatantes. Zan s'agenouilla. « Je suis Zan Ku, fils de Nala, graine de Nina. J'ai entendu votre appel. Me voici. » La reine le fixa longuement. « Toi, nommé d'après le sang de ta mère, tu es ici pour devenir roi du royaume des Serui et prendre l'une de mes filles pour épouse. » Nala intervint. « Ma reine, n'est-ce pas un peu tôt? Donnons-lui le temps de comprendre ce monde. » Mais la reine secoua la tête. « Il n'y a plus de temps, ma fille. Il doit nous ramener à la surface. Ensuite, il pourra choisir sa voie. » Soudain, un garde pénétra en hâte dans la salle. « Ma reine, Maliaka est ici avec un prisonnier, Ninzam. » Zan bondit hors du palais, accompagné de Nala et de l'armée. Les souvenirs de son rêve l'assaillaient à nouveau. Sur la rive, Maliaka, épée levée, déclara « Nous ne laisserons pas le fils d'un traître et d'une ignorante nous gouverner. Abandonne le trône ou ton père meurt. » Un silence de plomb tomba. Nala s'approcha de Zan, lui caressa le visage. « Mon fils, quoi qu'il arrive, nos destins nous appartiennent. Fais ce que ton cœur te dicte. » Zan, furieux mais déterminé, s'avança face à Maliaka. « Que veux-tu, ma reine ?» demanda-t-il calmement. Déstabilisée, elle balbutia. « Je veux un roi légitime. » Mais Zan ne répondit pas. Un silence lourd s'installa, puis un soldat tenta de l'attaquer, mais les profondeurs bourdonnantes surgirent et l'engloutirent. Alors Zan prit les mains de Maliaka. « Je n'ai jamais demandé à être roi. Je n'ai jamais choisi cette vie, mais je choisis de protéger ceux que j'aime. » Il lui parla d'union, pas de vengeance. « Libère mon père. Nous devons cesser de tuer les êtres chers des autres pour protéger les nôtres. » Les mères relâchèrent Ninzam. Zan alors commença à fredonner le chant interdit. Bientôt, toute la ville chanta avec lui. Le ciel s'assombrit, puis se fendit, révélant un soleil éclatant. Le royaume entier avait émergé à la surface. Nala se jeta dans les bras de Ninzam. « Tu m'as tant manqué, mon amour. » Et lui, les yeux pleins d'admiration, murmura « Je suis l'homme, le plus chanceux du monde. Qui aurait cru qu'une fille ignorante serait devenue la lumière d'un royaume ?» Zan, porté sur les épaules par les Serui et les peuples de la mer, aperçut au loin son village, désormais séparé par les eaux. Il ferma les yeux, et dans un souffle se dit « Un seul pas, qu'il soit guidé par la peur ou par l'espoir, peut faire jaillir la mer d'une rivière. Et moi, je choisis l'espoir. Souviens-toi, peu importe ce que l'on t'a dit de fuir, peu importe les promesses imposées par la peur, ton destin t'attend là où ton cœur ose aller. » Ainsi, alors que le royaume des Seruis émergeait des ténèbres, un nouveau chapitre s'ouvrait pour Zan et sa famille. Leur destin, lié à la mer et à la lumière, était désormais marqué par la résilience et la loyauté. Zan, ce jeune homme qui n'avait jamais choisi sa destinée, devint le roi qu'il n'avait pas demandé, mais qu'il avait accepté pour protéger ceux qu'il aimait. La légende de Nala et du royaume des Seruis s'écrivit dans les cœurs, rappelant à tous que parfois, ce ne sont pas nos choix qui façonnent notre avenir, mais nos actions face à l'adversité. Que cette histoire soit un appel à l'espoir pour tous ceux qui doutent de leur capacité à surmonter les épreuves de la vie. Car comme Zan, nous pouvons tous, malgré les vents contraires, trouver en nous la force de suivre notre propre voie, de nous battre pour ce qui est juste et de défendre ceux que nous aimons. Ne laissez jamais les ombres du passé obscurcir la lumière de vos rêves.